Man. Ya. Mo na sikolo aye boba na mu dimanche akala génération ekang. Ya. Yo aye fort bo. Ah, bon, mais what is that na dimanche à ce à 5 ans. Dimanche à non temps flasio à 5 ans. Ah, ah oui, mo e fort. Comme dimanche, on a zone émotion, Émotion. Sama, émoniki, émo bébé, émo bitanda. Voilà. Bon, beye ko bo e kwanete. Mo ane sikolo wa, ane mama, ane mama yesi. Ane mama betarongo sama bo. Ane bi aba, donc be to ni be le milan. Ya bo ka, ya bo zamba ba ye so misi misi. Oui. Nya bo ba ye to bo, bo ba ye to bo. Oui. E man be ti ana mama yin. Ah, ya kala ye mana yonda wulu. Mama te mo fa be ti abondi, mais mene nyinda sans le. Avali nyinga sans lo quoi de fa sans la bondi mo sa be le quoi zen. Eniti. Ya. Ah. Donc faut Non, bon, de fois mon ba mo kuma yem parce que bon akala na a fo fo mis ma ba zama sikolo te. Mo to anata bon, de fois ma kuma yem na e kone wula e wula wulu. Ah, e kone wula be mu e mu sono. Ayi na nyene bo ba kan de zama ku yang. E bo ba ba ke fa bi kon bi fo ba bo ku ya fo. E on ti be so bi tobo. Ya ba tobo na bi le mba milan. A wul fo bi on bi zion bi mo na le milan mi te. O on ti be no yo mo fimi. Amoni bi ya ne bi mo ki ne bi o tia. Eniti Ne eniti. bi o tia. Ah. Ah. Bon, et puis meti. Ah, chi ba bi ma ye tobo. Ah. Ma ye tobo. Ma zan nga ne va. Ah. Ma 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 so ne va la. Ah. Bo va bo ne, bo na bi abi. Oui. Ya fe bo ba yi so. Bo se ba ye ba ye kona bi e. Ti mama ya. Ah, mama yon. Et net.